Некъ Ӏуьллу, буц яьлла, бицбина тоххара. Цо цхьа а, цхьанхьа а кхин вуьгур вац. Орцанна гӀо оьшуш адамо мохь тохарх, дуьхьал цхьанне а жоп хезар дац. Ца хӀуьтту ловзарш, я тезеташ гӀийла, ца дугӀу кешнашкахь алхана чурт. Бераш а ца уьду, левзинарш хийла, йиттаран къорилла дӀатийна юрт. Стаг дуьхьал кхетар вац маршалла хатта, я йоӀан хьажаро тухур дац ан. Мехаш лоькхуш ду, гарман латта, бен доцуш я тайпа, я орам хьан. Кху арахь уппханий тийналла Ӏуьллу, цхьаммо а боккхуш бац нош белла хьач. Адамаш доцучахь ма ирча хуьлу, зама а хетало, дӀауьдуш лач. Вирзина со кхуза, дай чарташ хьаста, сайн аьтту я бохам балха бан хьоь. Безачийн бӀаьргашкахь лехаеш бӀаьсте, куц метта хӀоттадеш хьан Нохчийчоь. Довхачу бӀаьрхиша ягайо беснеш, бӀаьргаш чохь ешаш ю къастаран дохк. Оьшуш дац Нохчийчоь хастаме дешнаш, декъала хуьлда хьо, дай баьхна мохк. Ша башха хоршехь дӀадоьду юьртара дахар. Цуьнан денош тера дац цхьаъ вукхунах. Сарралц кхача ца лучу гӀуллакхашна юккъе а бовлий, пханар санна дегӀ дулий беха. Шермур юккъера хӀора хенан раж лоьруш, юьртан бахаман дезарша дайша лелийначу тӀе дӀавоьху. Кхиамца ду цара хьоьгург могушаллин пайде хилар а. Ламанца мелла а дисина шираллин эс. Тахана вай Нажи-Юьртан кӀошта юкъайогӀучу Чеччалхе олучу юьртахь ду. 90-гӀа шерашкахь токхам хиларх кхин денъяла ца тигна хӀара юрт. Шина тӀамо йиснарг корахо яьккхи. Эзарза и йохаярх цигарчу бахархоша дог ца дуьллу, шайна тӀера хьала масех да ваьхна юрт денлург хиларехьа. 100 шерашкахь вайнаха даьхни кхобуш, шайн рицкъ дебо хьалабахарна стам бахьаькхна гома, пӀен санна сеттина болат аса мангал хӀинца а хьоькхуш бу. Шайн куьйга докъар доккхуш, мелла а алсам бу кхузахь. Вай-м тахана уьш дийцар дарца карладаха кхаьчна ду. ХӀара до хьаьъаш йохуш лелабар вайн дайшкахь дуьйна хьадеана ду, тӀаккха дукха къаьмнашкахь да дац. ХӀара иштта херонаш йолуш, хӀо чу йоьхкина хьаьжкӀа хӀинца санна аьттонаш хилла хир бац уьш якъо. Цундела мох кхетийла а йолуш, иштта хӀоккхул хӀара неӀ схьа а яьккхина, хьайна езачул схьаоьцийла а долуш, аса хӀинца ерг дӀа ца йоьлла. Иштта хилла хӀара вайн дайн до. Нагахь санна хьоьга хаттар тидар динчу хенахь, хьенех, дай чу хьаьжкӀий юй, лахьан де бежний дуй олуш хилла. И нагахь санна далахь, Ӏато кхелораш хилла. Дай чу хьаьжкӀий елахь, де лахьан бежин далахь. ТӀаккха и мацалла лийр воций, и мацлур воций, бӀаьстенга вала цуьнан аьтто буй. Иштта лелийна бу хӀара до. ТӀаккха хӀара ба чӀогӀа хала бу, вовшах бетта хала бу. Делахь и вайн дай Ӏадат ца дохо, хӀинций хӀара тхайниг санна йолчу кегий ярташкахь вовшах детташ ду кхуьш. Цхьанний, шинний цӀахь куьрк ю, тӀаккха вовшах кхеттарг эццахь кхорза, симсар хьайра ю, хин хьайра. ТӀаккха оцу хин хьайрахь даьккхинарг санна хила а ца хуьлу ахьар. Вай хӀуъа баьхчий, тока мотор болуш хьайраш ю дуккха. Ну, и цуьнан шен и битам талха а ца беш, ахьар хин хьеро бен доккхуш дац. Иштта ду кху дайх лаьцна дийца кхин. Мел тайна тамехь ду стоьмийн дукхаллин беснаш. ХӀоранах церг тоьхна чам баккха лаьа, мацах бераллехь санна. Хесахь ду изза хьал. Чу йирзиний, ерзанзий гӀапакхаш го. ПӀелг билла а меттиг яц шеца исбаьхьалла йоцуш. Башха гойла дика адамаш, токхе хьал ду Чеччалхехь. И санна долчу син паргӀато ло хӀоккхахь дисна-кх. Вай къоман эс олий, лаьмнийн кӀомсарах таса а делла. Кху шарахь къаьсттина стоьмех юкъаелла гуьйре. Ламан кӀажахь Ӏохкуш йолчу ярташкахь экхано бен дезар а ца оьшуш, хӀорда хилла лаьтта уьш. Кадиев Абубакара гуьйренна мур а, герга ма-беъне хьала а вогӀий, бӀараш гулдан волало. Кхуьнан кертахь шен дас а, дедас а, цуьнан дас а дӀадоьхна бӀараш ду, чӀогӀа самукъадолу шен боху Абубакара дӀахьаьжча уьш гича. Дитта къанделла бӀараш ца латийча а, безам хеташ дуьту ша элира, дайх дисина эс буххерца дӀа ца даккха. Йоха а, карча а йиш йоцчу марзонаш схьавоьху кхуза, дагара бӀоста тӀехь моз даийначу санна. Иштта хӀара бӀараш лахьа ду оха. ТӀаккха лахьо хала-м дан ду оха, ерг яьлла къух йолуш, бӀараш болуш, оцу юкъара хӀара бӀараш лахьа а деш, иштта хӀара сагӀина дала а хуьлу, тӀаккха даа а хуьлу, тӀаккха цу боккху оха хӀара. И мясорубках ахьа а охьа, шекар а ца луш, цу боккху. ТӀаккха коьртана, хьенан, массо а хӀуманна, хӀокхул дарбане хӀума. ХӀинца ахьа хӀара бӀар доха а дина, хӀокху чуьра тӀум схьаяьккхинчу хенахь, еккъа коьрта мозг ю хӀара. ХӀинца муьлхха бӀар ахьа доха а дина, тӀум яьккхина, аьллахь шина пӀелг юккъехь хьакхайначу хенахь, даьтта долу хьуна. Иштта хӀара бӀар лахьа ду оха, тӀаккха хала делахь, тӀаккха хӀара хьуна болх хуьлу тхуна хьуна, даан рицкъа хуьлу тхуна хьуна. Кертан хӀуманна и хьокха боккху, дечка доккху, и тедда дечка гуш ду хьуна. ТӀаккха цигахь газ хӀума яц хӀокху чохь, тӀаккха и дечка дагуш, чохь-м цӀе яра шуна хьаьвсича. ХӀара хӀинца машен тӀе йогӀуш яцахь, гома елахь, текх елахь, муха елахь, хӀинца тхан нанас дийцара, хӀокху тӀехь хилла цӀенош. ХӀокху тӀехь, Сибрех цӀа даьхкинчу хенахь, хӀокху тӀехь хилла дара и цӀенош бохуш дийцара Дала гечдойла тхан нанас. ГӀала вахчий, кхечахьа вахчий, хазам дер ю, и массо а хӀума чӀогӀа хаза ю, кхин хаза хуьлийла а доцуш, ялсаманехь санна хаза ю. ХӀокху гуьйру тӀе кхаьчча, мел хала вагӀахь хӀинца гон, йоккха ирхо ю, цхьа а машен тӀе йогӀийла а дац. ХӀокху гуьйру тӀе кхаьччу хенахь, санна самукъа цхьаьллигин цхьана меттехь, и вина мохк, дай мохк бохург, бохуш верг, оцунах кхетам марзо хьайолу суна, хӀокху гуьйру тӀе кхаьчча. ХӀинца дӀа дукъахь хаза ду, кхечахьа хаза ду, лекха юккъехь хаза ду, хӀокху кхаьчча санна синтем ца хуьлу цхьана меттехь. ТӀаккха хӀинца и дӀо гуш долу бӀар гуш ду хьуна. Тхан да Закре хилла, цуьнан да Къеда-Хьаьжа хилла, цуьнан да Сети-Хьаьжа хилла, гӀаш Хьаьжин цӀа а вахана, ворхӀозза Хьаьжин цӀа гӀаш вахана а вахана, стаг хилла ву. ХӀинца и долуш долу и бӀар, и дӀогахь хӀинца вайна гуш долу и дӀогара бӀар, хӀинца дӀогахь цхьа бӀар ду, и кхо бӀар оцу Сети-Хьаьжа шен куьйга дийна дисинчу бӀарех бӀар ду. ХӀинца наха оцу и дӀа хӀунда ца тоьду, цхьа пайда ма бац цо луш аьлла. Со валлалц и лаьтта дац те аьлла, иштта хеташ ву-кх со, хӀунда аьлча оццул безам бу-кх суна. Оцуьнга цо цхьа а луш пайда бацахь, урожай яцахь, иштта и хилча, ма доккха хӀума ду, и, ма дукха хан ю, али, иштта синтем хуьлу суна оцунах. ХӀара зама дӀайоьду сихдина боларца, ларамаза хезаделла туьйдург санна, вайга ша йоьда а ца олуш. Кхуьнан сиххилар тера мер дац, кхо шена ма-товву хуьйцу кху дахаран куц-кеп, бос, чемаш. Эзарнаш гӀишлош херцайо, юха дукха сиха, бехкалле ханчу санна кеп хӀиттош, керланаш хьалайо. Берда хаьрцинчохь юьрт юьллу, юьрт хиллачохь Ӏам хӀоттабо. Юьртахь шарахь хьегна къа чу дирзичи, юха шарахь дан дезачийн чот дукха йоккха хуьлу. Даима къинхьегаман гурашкахь воллу юьртахь вехарг, мукъа хан я яц. Эсан дагадахьанал латтах декхнарг бен, кхин рицкъан шорталла йоцуш, хене бевлла бу чеччалхой а. Мел чӀогӀа вожавелла хила веза, охьа доьзал битина шо шарех хӀуттуш, ша ваьхна хӀусам бен сантара ца карош юьртахь Ӏар. Хайдарбиев Адам царех ву. Хьехна шена волу гӀалара гӀовгӀа, сихалла хьере хилар. Бераллехь ког мел левзина колла Ӏийна басе безам хеташ, хене вуш ву иза. Сол дӀабахана, сол хьалха баьхнарш хӀокхахь хьалха цхьа заманашкахь тӀемаш бар бахьана долуш аренгара хьаладаьлла адамаш ду хӀорш. ХӀорш хӀокхахь хьаннашкахь, лаьмнашкахь хенаш яьхна гӀара, хала хенаш яьхна гӀара. Вай дохадале, хьалхе хилларг санна, хилларг дийца бахахь, ДаттагӀара, баккхийна Ӏабдул-Вадуд бохуш воккха стаг вара. Сабра аццехь, ДаттагӀахь ду хьуна, базар яра хӀоьттина. Хьалхе дохадале хӀуттуш хилла цхьа базар. Ша бакъ луьйш вац бохуш верг таханлера денахь схьа вистхир ву, элира цо. Вай дохадале миска ма дара гӀуллакх кхалхадале. 3 кийла дама, Хасуьртара чӀепалг дотта виъначул аьтто болуш стаг ма вацара. ТӀаккха егарийн, беснеш тӀехь, Иштта цергаш ягарлур йолуш миска гӀийла ма бара и нах кхалхьайна. Белла уьш. ТӀаккха дӀабахана эццехь дона. Цул тӀаьхьа даиман хӀинцачул хьалха, 800 шо хьалха дуьйна. ХӀокхахь веха дуьххьара цхьаъ виъна, тӀаккха шиъ виъна, тӀаккха денлуш денбелла, йол хьокхуш, оханаш деш, хьаьший лелош. ТӀаккха том буьйш, тӀаккха иштта баьхна хӀокхара нах кхалхабаллалц. ТӀаккха дика кӀентий хилла, къонахой хилла. ТӀаккха массо а къомехь ледарнаш а хуьлу, дийнал дерш а хуьлу. ХӀинца со хӀокхара ца валлуш, хӀокхахь Ӏаш ву, охьа дӀа а тарбелла, дина цӀенош а дер ду, хӀо махках ца валлуш, валлалц висина ву-кх со хӀокхахь. ТӀаккха нагахь гӀо дан бераш боху, хозяйка а йоху. Соьгахь даьхни а ду, даккхий даьхни. УстагӀой а ду соьгахь, хьокхуш говр ю, ни ю, машен ю. ТӀаккха хьеший а боху. Сан хӀинца 70 шо герга хан ю. ХӀо Делан сахьтана когаш тӀехь дика лаьтташ а ву, могушалла а ю. Миччахь вахай, гӀой вала, болх бало. И охьа, иза лахь шуна хьажа а ду, наггахь гӀо дар доцург пхиъ хола айса хьаькхна мангалца, ручной. ТӀаккха иштта гӀуллакх ду-кх, дахар ду-кх. Масех шо ду Адам беза болх битина. Шен кеттара хесах дохнех дезар оьцуш хене вуш ву иза. Да-нана дӀакхелхинчул тӀаьхьа уьш баьхначу кертахь дагалецамийн суьйренаш хӀуьттуш веха. Лахдевлчий кхуьнан кертахь бен ца карийта тхуна хьалха заманчохь мекх боккхуш гота оха гӀирс. Сеццаршна тӀехь южу салаз а. И салаз Адама ша йина ю эли, жимчохь дас хьехначу тӀера сурт юхаметтахь а хӀоттуш. Тахана вай кхайкхош дерг юьртан дахар ду. Масалшца къасто йиш хир ю, хьакъ ду я дац и тайпа дерг герга даийта. Бакъдолуш, цхьа хан дӀаихча гӀала кӀордайо. Дай схьабевллачу юьртан са хьийза, Ӏаламца йоза лаьа яккхий син хан. Ишттачарех ву Адам а. ХӀара дайшкара схьа диъна дора салаз яра хӀума. Дуьххьара хьуьнах вахана, орамций гӀош даха дезаш, орамций даьхна ду уьш, тӀаккха уьш тадо, тӀаккха уьш цергаш олу хӀара тоьхначохь хӀарах. ХӀорш тӀегӀанаш олу, хӀорш Ӏамийна, дайша Ӏамийна ду. ТӀаккха и тарцан тӀехь а юзу, говран тӀехь а юзу. ХӀара охана даша гота ю, тӀаккха мекхий а бу, иштта тхайн дайшкара дисина схьадохьуш долчу хӀуманца схьадохуш ду-кх иштта. И салаз еллал лайш туьйсий хӀокху хӀинца? Лайш тосу, наггахь гӀехь лодилле, догӀа, наггахь кӀаргай лайш доьхку, дӀаса нах лелачу некъ болу. Некъ баьлча, аца миччахьара хӀума яхьаш вала цуьнца. ХӀокху агӀор. Иштта йина ю-кх уьш. ХӀинца оцунна божа ту буй, жимчохь дуьйна Ӏама бу безаш? Жимчохь дуьйна Ӏама ца бича, цунах тхуц ца гӀолу амал лаций, цо гӀуллакх ца до. Говр жимахь йолуш дуьйна Ӏамо езаш ю, тӀаккха къахкархий ма цо мана, тӀаккха иза Ӏамийна ца хилча, ваханарг лазаво. Ацара иштта Ӏама а дой, кечдой. ТӀаккха хьалхе хӀинца иномаркой дезий хеташ хилла тарчий, говр, а хӀинца цуьнан чот еш стаг вац. Иштта дай баьхна дела. Дайшкара схьа ягарйина цӀераш хууш, дайшкара иштта генара дуьйна схьабаьхкина дела. ХӀокхахь гонахьа стаг вац хьуна, шуна гуш ду-кх со хӀокхахь, сайн уьстагӀой даьхни а кхобуш, Ӏанна царна кечам а бина, наггахь дӀасавалар доцуш, иштта дай баьхна дела, сайн Ӏамал еш Ӏаш ву-кх со хӀокхахь. Сан 11 шо кхаччахьана оцу тарча хьалха ваьккхина дӀа сан водан а воьдуш, ян яхьаш. Хаза хӀетахь хьалхе йовха-юха хӀума а ца хилар тӀе. Шеллуш волушшехь, меца волушшехь, иштта тӀе къа а хьоьгуш болх беш схьавеана. ТӀаккха къахьоьгуш, къинхьегамца виъна долчу адамо тӀедогӀуш долчу хӀуъу бала тӀе бохуш, цуьнан позаран йоьлга ца ве, чекхвалло. Атта хенне ваьлларг, массо а охьа а диллина кхаьбна волу стаг, и цунна догӀа ма дац, къахьегайта дезаш ду. Я дешарца кхетам бан беза цунна, я балхаца Ӏамо веза. ТӀаккха цунна хӀинца суна Ӏамийнарг говр хахка Ӏамар, иштта тарца болх бар, хих вала Ӏамар, мел доккха хилчий хих ас позаран йоьлга ца йина. Армехь, цӀахь, говрций чу тесна а ваьлла. ТӀаккха миччахь мел Ӏаьржа буьйса елахь, мел дарц даьлла далахь, ваха ван Ӏамийна. ХӀара ваха ваьхьар вац, хӀара новкъахь висар вай, хӀара и дай бохуш хилла дац хьалха. ТӀаккха хаза шен гӀуллакх чекхдаьккхина виъначи, дас хастош а хилла, дас тӀаккха хьоштуш а хилла. Но бакъду, хӀара кӀант сайн иштта варе, вешта варе бохуш, эмарш ца хилла. Я кӀант да хестош ца хилла, дас кӀант хестош ца хилла, наха хестош хилла. Юьртарчу цхьана эшаре дӀадоьду тийначу дахарх дагалецамаш буьсуш. Цигахь ваха халахета, амма гича самукъадолу. Ден бен ца водахь, воза лаьа къинхьегаман гурашка. Маза боцу лаьа гергарлонийн уьйрашца царна юхае шен бералла. И безам кхузарчу бахархоша 400 шо хьалха доьхна хиллачу маьждигна гонахьа хьийзарца билгалдо. Дукха адамна Ӏилма Ӏама олу кхара кху чуьра схьа. Сийлаллин хӀоллам тӀе, замано дӀасадаржийна тӀулгаш тӀегулдарца гӀо лаца лаьа чеччалхоша эс дахийтар дуьхьа. Сатийсамехь бу уьш, кеста Делан цӀа денлург хиларехь. Юха молла кхайкхарца а, бераша Къуръан Ӏаморца а хьалха хиллачу кепехь раж дӀагӀур ю аьлла. Тхан дай, ден дай хӀокхехь, хӀокху юьртахь Ӏийна а бу, хӀара инзаре йоккха юрт хилар, 400 хозяйство, да, Ахкал дехье олуш, цхьа меттиг ю тхан, эццехь 400 хозяйство а йолуш, Сибрех вайн нах бигале. ТӀаккха хӀокху эвлахь плотно юрт йолуш, хӀара маьждиг а долуш, хӀокху маьждиг чохь деш болуш болу мутаӀеламаш, тхан да вара оцу юьртахь, иштта неханаш бара хӀокху юьртахь деш нах а болуш. И мутаӀеламаш Ӏамош, Ӏамийнай, уьш Ӏамош учитель ву аьлла, хӀокху эвлара Товсолтан, Ислангерай бохуш волу ши молла, хӀара маьждиг дина а волуш шайн куьйга, хӀара маьждиг бахьана долуш Ӏедало вайна а ву. ТӀаккха Ӏарбийн дешар хӀунда Ӏамийна аьлла. ТӀаккха собрание а хилла, йина къайлаха. ТӀаккха собранена юьртара нах гулбина. ТӀаккха и молла гучуваккха шайн операци йина хилла цара. ТӀаккха дешна стаг хуьлийла яц хӀокху чохь, Ӏарбийн дешна стаг велахь, аравалийла хӀокху чуьра аьлла. ТӀаккха хӀокху юьртахь болу нах аравала веза моьттуш, бахалла теша а тешна, Товсолтан, Ислангерай шуьша аравалийна хӀокху чуьра аьлла. ТӀаккха хьан волчу а шуьша ву оха лоьхуш верг, хӀара собрание оцунна йина яра аьлла. ХӀетахь дӀавигна и ши стаг вайна ву, хӀокху юьртара. Оцу шина стагах даьлча беркатана хилла дина, атарш дина маьждиг ду хӀара. И бахьана долуш церан Ӏамийна, тхан да а вара, неханаш а бара, атар Ӏамийна, Ясин деша, Къуръан деша хууш, тхо ду Дала мукъалахь, тӀаккха. Хаза кхоийца тӀеоьцу, ламан пхьенашкахь хир бу вайн болх аьлча. Цхьа башха хьавро хьийза цигахь, мел хьоькхучу мехца хьалхе къуьйсуш. И доцург а цигарчу нахалахь бисина гӀиллакх-оьздангаллин хӀоттам. Хаддаза вай хӀунда дуьйцу вешан къомалахь долчуьнца дожаделла хила деза бохуш? И дийцаре ца даро сингаттам барна кхоьрийла ду-кх вайгахь. Ден карарчу хьелаша кхечу къоман итт дерг схьаоьхуш, ша волчера а вохаво. Вайл хьалха баьхначийн дахар дийцича мукъане а хийла хир яцара те бохург ду лоьхург.